resistance to Egyptian and Mahdists aggression, foreign threats against Ethiopian independence through manifested even earlier reached a peak in the second half of the 19th century. በ19ኛው ክፍለ ዘመን መሃል አጋማሽ ወዲህ ሁለተኛው አጋማሽ ላይ የውጪ ማስፈራራቶች ወረራዎች ኢትዮጵያ ላይ በጣም የበዙበት ነበር ወይንም የኢትዮጵያን ነፃ ሀገር ወይንም የኢትዮጵያን ሉዓላዊነት ያላከበሩ ወረራዎች በጣም ሰፋ ያሉበት ጊዜ ነበር ከ19ኛው ክፍለ ዘመን አጋማሽ ወዲህ እና በመጀመሪያው አጋማሽ ማለት ነው። it came from several directions ከተለያየ መንገድ ነው የሚመጣው። ኢጂፕት አለች፣ ግብጽ፣ ማህዲስት ሱዳኖች አሉ፣ ኢታሊ አለች እና the causes course and consequences of the first two aggression will be discussed here in this section. አሁን የኢጂፕትና የሱዳንን ወረራ ነው የምናየው። Ethiopia and Egypt had a long history of relationships which involved cultural, commercial and religion. ኢትዮጵያና ግብጽ ረጅም የሆነ ታሪክ ነው ያላቸው በግንኙነት በሪሌሽን ከባህል ጋር ከንግድ ጋር ከሃይማኖት ጋር ተያይዞ this relationship was affected since the turn of the 19th century as Egypt embarked on a vigorous expansion in the Horn of Africa. ይሄ ግንኙነታቸው ላይ ንፋስ የገባው ወይንም አፌክትድ የሆነ ይሄ ግንኙነት 19ኛ ክፍለ ዘመን ከገባ ወዲህ ነው። ኢጂፕት የአፍሪካን ቀንድን መቆጣጠሩን ተያያዘችው ወይንም መውረሩን ተያያዘችው which included Ethiopia as the source of the Blue Nile. ይሄ የአፍሪካን ቀንድ ስትቆጣጠር ኢትዮጵያንም የሚጨምር ነበር። ምክንያቱም ኢትዮጵያ የአባይ ወይንም እነሱ የሚሉት የብሉ ናይል ምንጭ ስለሆነች እና የነሱ ህይወታቸው ብሉ ናይል ላይ ነው ተመስርቶ ነው ወይንም ጢስ አባይ ላይ ተመስርቶ ነው። The age-old ambition to control the Nile drainage system was the main interest of Egyptian rulers. የኢጂፕት የግብጽ መሪዎች ዋና ሐሳባቸው ምንድነው? ይህንን የናይል ድሬኔጅ ሲስተም መያዝ ነው ወይንም የናይል ተፋሰስ ሀገራትን መያዝ የናይል ውሃን መያዝ መቆጣጠር ነው። Thus in 1821 Egypt occupied Sudan. ስለዚህ በ1821 ኢጂፕት ሱዳንን ተቆጣጠረች። ያው በሱዳን በኩልም ውሃው ስለሚሄድ despite fierce resistance, the military superiority of the Egyptian army and internal conflicts among local people left Sudan an easy prey to the Egyptian conquerors. ምንም እንኳን የጋለ ሬዚስታንስ ቢኖርም ከሱዳን በኩል የጋለ ጥቃት ወይንም የጋለ መመከት ቢኖርም የኢጂፕሽያን አርሚ የኢጂፕሽያን የጦር ሰራዊት ጥንካሬ ከሱዳን ስለሚበልጥ ሱዳኖች ደግሞ ውስጣዊ ችግር ስላለባቸው ውስጣዊ ግጭት ስላለባቸው አልቻሉም ኢጂፕትን ሊያሸንፉ በቀላሉ የኢጂፕት ምግብ ሆኑ ማለት ነው። As the source of the Blue Nile, Ethiopia was also victim of Egyptian expansion. ያው ኢትዮጵያ የብሉ ናይል ምንጭ ስለሆነች የአባይ ምንጭ ስለሆነች ኢትዮጵያም አሁን ቀጣይ ተጠቂዋ ኢትዮጵያ ናት በግብጽ። ምክንያቱም የአባይ ተፋሰስ ሀገራትን የአባይ ድሬኔጅ ሲስተምን ኮንትሮል ለማድረግ ነው ፍላጎቷ የኢጂፕት። Indeed, Sudan served as a base for Egyptian encroachment into the northwestern Ethiopian regions like ሰሜን እና በሱዳን እንደውም አሪፍ መንገድ ሆነችላት ማለት ነው ለግብጽ። በግብጽ በኩል ሰርጋ ወደ ኢትዮጵያ መግባት ጀመረች በሰሜን በኩል ዳርቢያ and the Sheikh Domes of Asosa and Benshangul በእነዚህ አካባቢዎች። Early Egyptian threats coincided with the period of the ዘመነ መሳፍንት። ድሮ ኢጂፕት እየመጣች እንደዚህ ተወር ነበር። ያኔ ስትወር ዘመነ መሳፍንት በዘመነ መሳፍንት ወቅት ነበር። ከዛ ጋር ነው የተጋጨው ነገሩና በዘመነ መሳፍንት ወቅት ደግሞ ኢትዮጵያ አንድ ያልሆነች የተከፋፈለች ሰላም መረጋጋት የሌለባት ሀገር ነበረችና ኢጂፕት መጣ ስትቆጣጠር ምንድነው ውስጣዊው ክራይሲሱም ስላለ ውስጣዊው ግጭቱም ስላለ ኢጂፕትን ለመመከት የሚሄድ አልነበረም። ስለዚህ ኢጂፕት እንደፈለገች መጣ ትወራለች፣ ዳር ድንበሩን ትደፍራለች።
ያኔ የሚናገራት ስላልነበር ኢጂፕት ኢትዮጵያን እንዴት ነው የምታስበው? ቀለል ያለች ሀገር፣ ደካማ ዊክ የሆነች ሀገር እንደሆነች ነበር የምታስበው። So the internal crisis of the period provided an opportunity for Egyptian periodic attacks and penetrations into the Ethiopian border regions. እና በየጊዜው የሚነሳው በዘመነ መሳፍንት ወቅት የሚነሳው ግጭት ለጠላት ወይንም ለግብጽ ጥቃት በር የከፈተ ነበር። እንደፈለገች ትመጣለች፣ በድንበር አታክ ታደርጋለች። In the absence of a well-organized national defense, the individual attempt of local chiefs to check the advance of Egyptian troops in their respective regions could not bring a lasting solution. እና በየጊዜው ኢጂፕት ስትመጣ ለመውረር ስትመጣ እዛ አካባቢ ያሉት ሰዎች ናቸው እንግዲህ ድንበር ላይ ያሉት ሰዎች ናቸው ለመመከት ሲሞክሩ የተቀናጀ መከታ አይደለም ወይንም የተቀናጀ ኃይል አይደለም ያለው። ይሄ ያልተቀናጀ ኃይል የተቀናጀውን የግብጽን ጦር ማሸነፍ አይችልም። ስለዚህ ይሸነፋሉ። Consequently, for over half a century, Egypt posed a serious problem on the social, economic and religious life of the peoples along the Ethio-Sudanese border. እና ለግማሽ ክፍለ ዘመን ለሚሆን ኃይል ኢጂፕት ግብጽ ወደ ኢትዮጵያ የመጣች ጥቃት ታደርስ ነበር። በማህበረሰቡ ማህበራዊ ህይወት፣ ኢኮኖሚው ላይ፣ ሃይማኖቱ ላይ በኢትዮ ሱዳን ድንበር በኩል እየገባች በኢትዮጵያ ላይ ጥቃት ታደርስ ነበር። Egyptians imposed heavy taxes on the regions they occupied. ኢጂፕሽያኖች ደግሞ መጥተው በተቆጣጠሩበት ክልሎች ላይ በጣም ከባድ ቀረጥ ነበር የሚጥሉት። They looted and enslaved the local people. እዛ አካባቢ ያለውን ሰው ይዘርፋሉ፣ ባሪያ ያደርጋሉ። and burned fields and homes to ashes. እዛ ጋር ያሉትን አካባቢዎች ቤቶችን ያቃጥላሉ፣ ወደ አመድነት ይቀይራሉ። when they faced resistance to their expansion. ምን የሚሆኑ ሰዎች እምቢ የሚሉ ሰዎች ወይንም ኢጂፕትን እንዳትቆጣጠር የሚዋጉ ሰዎች ሲኖሩ እንደዚህ አይነት ከባድ እርምጃ ይወስዱ ነበር። Ethio-Egyptian conflicts were intensified during the reign of Emperor Theodorus. የኢትዮ ኢጂፕሽያን ግጭት በኢምፔረር ቴዎድሮስ አጼ ቴዎድሮስ በነገሰ ጊዜ በጣም ጫፉን ነክቶ ነበር። In 1865, the Egyptians took over the possessions of the port of Mitswa from the Ottoman Turks on the basis of a lease contract. በ1865 ግብፃውያን ከኦቶማን ቱርኮች በኮንትራት በሊዝ ኮንትራት የምጽዋን ወደብ ከኦቶማን ተርኮች ወስደው ነበር፣ ባለቤት ሆነው ነበር እዛ ጋር። The Egyptians then began to collect heavy taxes from Ethiopian merchants and blocked the import of firearms. ኢጂፕሽያኖች ከባድ ታክስ ነው በኢትዮጵያ ነጋዴዎች ላይ የሚጥሉት እዛ የምጽዋን ወደብ ስለተቆጣጠሩ እና የጦር መሳሪያዎች ወደ ኢትዮጵያ እንዳይገቡ ሙሉ በሙሉ ብሎክ አድርገዋል። ምክንያቱም የጦር መሳሪያ ከገባ ከሷ ጋር ስለሚዋጉ ኢትዮጵያውያን ማለት ነው። Even worse, from 1872 onwards, Egyptian troops began to advance into and control other Red Sea ports and coastal regions, as well as the border provinces of Marama and Bogos. ከዚህም በተጨማሪ እዛ ጋር ብቻ አርፋ አልተቀመጠችም። በ1872 ሌሎች የቀይ ባህር አካባቢዎችን የባህር ዳርቻዎችን መቆጣጠር ጀመረች። ማራማን ጨምሮ ቦጎስን ጨምሮ ተቆጣጠረች ኢጂፕት። The then ruler of Egypt, Khedive Ismail, intensified the traditional Egyptian expansion to a more aggressive attempt at occupation of all Ethiopia. የዛን ጊዜ መሪ የነበረው የግብጽ መሪ የነበረው ኬዲቭ እስማኤል የሚባል ሰው ነው። የበለጠ አስፋፋው ማለት ነው። የበለጠ አግሬሲቭ ሆኖ በበለጠ ቁጣ መቆጣጠር ጀመረ፣ ኤክስፓንድ ማድረግ ጀመረ፣ ወደ ኢትዮጵያ መምጣት ጀመረና the grand ambition of Egyptian rulers was to build a great Egypt in northeast Africa. የግብፃውያን ፍላጎት ዋና ፍላጎት ምንድነው? እዚህ ጋር በሰሜን ምስራቅ አፍሪካ ታላቋን ግብጽ መገንባት ነበር። they aimed at becoming masters of the Nile basin and the Nile sources. እና የናይል አካባቢ ማስተር ለመሆን ታላቅ ለመባል
የአባይ ተፋሰስ ላይ ታላቅ ለመባል the pretext of eradication of the slave from the slave trade and extension of western civilization into Africa were used by the rulers of Egypt to justify expansionist ambitions እና ለምንድን ነው ይሄን እያደረጋችሁ ያላችሁት ለሚለው ጥያቄ ቢጠየቅ መልሳቸው ፕሪቴክስቱ ምንድነው በአፍሪካ ያለውን የባሪያ ንግድ ለማጥፋት ነው እንዲሁም የምዕራባውያንን ስልጣኔ በአፍሪካ ለማስፋፋት ነው የሚል የተሸፈነ መልእክት ነው የሚያቀርቡት ዌስተርኖች ቢጠይቋቸው ለምንድን ነው እንዲህ የምታደርጉት ቢሏቸው ማለት ነው ግን ውስጣቸው ላይ ያለው ሌላ ነው ኬዲቭ እስማኤል was able to get support from European powers ስለዚህ በዚህ ምክንያት ስሌቭ ትሬድ እናጠፋለው የዌስተርን ሲቪላይዜሽን አፍሪካ ላይ አስፋፋለው በሚለው ሽፋን የአውሮፓውያንን ድጋፍ አግኝቶ ነበር ይህንን አርጊውመንት በመጠቀም indeed the strategic significance of Egypt due to the newly opened Suez Canal in 1869 was more attractive to Europeans than Christian Ethiopia በግብጽ አዲስ የተከፈተው የሲዩዝ ካናል አለ እና ያ የሲዩዝ ካናል አውሮፓውያን ተኩረታቸው ነበር ከኢትዮጵያ ይልቅ ከክርስቲያን ኢትዮጵያ ይልቅ ኢጂፕትን ነበር መደገፍም የሚፈልጉት ምክንያቱም ያቺ ሲዩዝ ካናል ስላለች ማለት ነው however Egyptian rulers seem to have underestimated the military strength of Ethiopia ነገር ግን እነዚህ የኢጂፕት መሪዎች የኢትዮጵያን የጦር ኃይል አናንቀውት ነበር Egyptians were misled into believing that Ethiopia was weak ያው ኢጂፕሽያን ኢትዮጵያ ምንድነው ደካማ ናት ብለው ነው የሚያስቡት በዚህም ተሳሳቱ their calculations were based on the observation of the ease with which the 1868 British military expedition to Magdala had been completed and subsequent internal political conflicts following the days of Theodorus የ1868 ብሪቲሾች መጥተው ወደ መቅደላ ሲመጡ የቴዎድሮስ መሞት ጋር ተያይዞ ውስጣዊ ኮንፍሊክት አለ ብለው ነው የሚያስቡት ስለዚህ ኢትዮጵያ ደካማ ሀገር ናት ምንም የተቀናጀች አይደለችም ብለው ነው አሁን እያሰቡ ያሉት ከዚህ አንፃር but by the middle of the 1870s Ethiopia was not anymore politically divided and weak as before ነገር ግን በ1870ዎቹ ላይ መሐከል ላይ ኢትዮጵያ እንደ ድሮ የተከፋፈለች አልነበረችም ደካማ አልነበረችም the Egyptian image of a weak and disunited Ethiopia and the absence of European opposition towards Egyptian expansion in the Horn of Africa encouraged a large scale invasion of Ethiopia in 1875 ኢጂፕሻውያን ወይንም ግብጻውያን በተቀጣጠለ መልኩ ወረራቸውን ቀጠሉ ለምን አንደኛ ኢትዮጵያ ደካማ ሀገር ናት ብለው ነው ያሰቡት ሁለተኛ አውሮፓውያኑም ዝም ብሏቸዋል ኢትዮጵያን ሲወሩ ምንም አላሉ የበለጠ በላርጅ ስኬል ነው ኢንቬድ ማድረግ የጀመሩት ማውረር የጀመሩት በ1875 the ports of the Gulf of Aden and Mitswa served as launching pads for the three front invasion of Ethiopia by Egyptian troops in 1875 እነዚህ ወደቦች የኤደን ባህረ ሰላጤና የምጽዋ ወደቦች ኢጂፕሻውያን ወረራቸውን የሚጀምሩበት ቦታ ሆነ በሶስት ግንባር ወጡ ማለት ነው እዛ ጅማሬዎቹን ገልፍ ኦፍ ኤደንና ምጽዋ ላይ አድርገው በሶስት ግንባር ነው የወጡት እና an Egyptian army commanded by Muhammad Kauf Pasha occupied the Muslim city state of Harar in October 1875 with very little difficulty የግብጽ ጦር መሐመድ ካውፍ ፓሻ በመሐመድ ካውፍ ፓሻ የሚመራው አንደኛው ግንባር ወዴት ነው ሄደው ሙስሊም ወደ ሆነችው ሀገር ወደ ሐረር ነው ሄደው ሐረርን በቀላሉ በ1875 ተቆጣጠረ A Swiss German named Werner Musinger often referred to as the architect of the Egyptian aggression in Ethiopia advanced to the center from the direction of Tajura የሲዩዝ ጀርመናዊው ደግሞ
ወርነር ሙዚንገር የሚባል ሰው ይሄ ሰው ነው የዚህ የወረራው አርኪቴክት የሚባለው ወይንም የወረራው ዋና ጭንቅላት የሚባለው ሰውዬ ይሄ ሰውዬ ጦሩን ይዞ በተጁራ በኩል ወደ መሃል ኢትዮጵያ ወደ ሴንተር ገባ however muzinger and his army of about 500 men were ambushed and destroyed by the Afar people on their way to ሸዋ ነገር ግን ሙዚንገርና 500 ሰዎቹ ወደ ሸዋ እየሄዱ ያለ በመሃል የአፋር ሰዎች ደመሰሷቸው ማለት ነው another very well armed Egyptian contingent led by a Danish colonel Arendrap moved into the interior መረብ መላሽ region from the port of ምጽዋ በዴኒሽ ወይንም ዴንማርካዊ ኮሎኔል ነው ይሄኛው ደግሞ አሬንድራፕ የሚባለው ጦሩን ይዞ ወደ መረብ መላሽ ተጓዘ በምጽዋ ወደብ በኩል አድርጎ by late October 1875 his army had reached the banks of river መረብ እና በ1875 ኦክቶበር ጥቅምት ላይ የሱና የሱ ጦር ወደ መረብ ወንዝ አካባቢ ደርሶ ነበር in July 1872 Johannes had returned to Khedive Ismail a letter in which he defined his boundaries in the north and coastal regions በ1872 ዮሐንስ ደብዳቤ ጻፈ ለግብፁ መሪ ለከዲቭ እስማኤል እና ድንበራችን ተወሯል በሰሜን በኩል የባህር ዳርቻዎቻችን ኮስታል ሪጅኖች ተወረዋል ብሎ ጻፈ he also demanded the withdrawal of the Egyptian troops from his country እና የኢጂፕሽያን ወታደሮች ከሀገሩ ለቀው እንዲወጡ ፍላጎት ነበረው ዮሐንስ in the absence of a positive response on the part of Egypt Johannes turned to seeking European diplomatic intervention እና ፖዚቲቭ የሆነ ምላሽ አላገኘም መልካም የሆነ ምላሽ ከግብፁ መሪ አላገኘም ዮሐንስ ስለዚህ ደብዳቤውን ወደ ጻፈ ወደ አውሮፓ ሀገራት he sent letters to the rulers of France Germany Russia Austria Britain ለነዚህ አገር ገዢዎች ደብዳቤ ጻፈላቸው he let them know the unlawful invasion of his country by Egypt and the intention of the Egyptian ruler as he claimed to Islamize and enslave his people እና ደብዳቤ ጻፈላቸው ህገወጥ በሆነ መንገድ ሀገሬን እየወረረ ነው የግብፃውያን ሀገሬን እየወረሩት ነው እንዲሁም ደግሞ ባሪያ ያደረጉ ነው ሰዎችን እና እስልምናን እያስፋፉ ነው በግድ የሚል ደብዳቤ ነበር የጻፈው ለምንድን ነው ይሄን የጻፈው with full confidence he expressed his hope that Christian European nations would not tolerate the Muslim unjust attack on a Christian nation and requested fair justice for his people በግድ እስልምናን ያስፋፋ ነው የሚለውን የጻፈበት ምክንያት ደብዳቤውን የጻፈው ለክርስቲያን አውሮፓ ሀገራት ነው እንግዲህ ስለዚህ የክርስቲያን አውሮፓ ሀገራት ይሄን ሲያዩ በሃይማኖቱ ቢያንስ ሊያዝኑልኝ ይችላሉ መተው እስልምና እንዳይስፋፋ ሊያደርጉ ይችላሉ ብሎ ጠብቆ ነበር Nonetheless, the emperor's expectation of Christian solidarity was no more than wishful thinking. ነገር ግን ከምኞት ያለፈ አልሆነም እነዚህ የክርስቲያን አውሮፓ ሀገራት ይረዱኛል ብሎ የተመኘው የዮሐንስ ምኞት ሆኖ ነው የቀረው Europeans gave deaf ear to his protest አውሮፓውያን ባልሰማ ነው ያለፉት ማለት ነው deaf ear ነው የሰጡት Consequently, Johannes restored to a defensive war against Egypt. ስለዚህ ያለው አማራጭ ምንድነው? ጦርነት ውስጥ መግባት ነው። ስለዚህ ዮሐንስ መከላከል ላይ ያተኮረ ጦርነት ውስጥ ገባ። On 23 October 1875, he issued a mobilization order. ወታደሮችን ሞቢላይዝ አደረገ አሰማራ In command of 20,000 troops, Emperor Johannes crossed the river መረብ 20,000 ወታደሮችን ይዞ የመረብን ወንዝ አቋረጠ On 16 November, he fought with the Egyptian army at the Battle of Gundet. በ16 ህዳር 16 በጉንደት ጦር ሜዳ ተጋጠመ ከኢጂፕሽያን ጋር
About 2 hours of effective attack on the encircled Egyptian troops resulted in an instant victory for Ethiopians. ከበቧቸው ግብፃውያንን ከበቧቸውና ለ2 ሰዓት በተደረገ ጥቃት ኢትዮጵያ አሸነፈች። Colonel Arendra and about 1320 Egyptian troops were killed in the battle. ኮሎኔል አሬንድራፕን ጨምሮ 1320 የሚሆኑ የግብጽ ወታደሮች በጦር ሜዳው ሞቱ። A large number of Egyptian troops and firearms fell into the hands of Ethiopians. ብዙ ቁጥር ያለው የጦር መሳሪያዎች በኢትዮጵያውያን እጅ ገቡ። Although Egyptians suffered a humiliating defeat, Ethiopian victory at Gundet did not result in the restoration of the Ethiopian regions occupied by Egyptian forces. ምንም እንኳን እዚህ ጋር ኢትዮጵያ ብታሸንፍም ነገር ግን ይሄ የዚህ ጦርነት የዚህ ድል ውጤት የኢጂፕሻውያን የተቆጣጠሩትን የኢትዮጵያውያን ቦታዎች አላስለቀቀም ነበር። Instead, Khedive Ismail began preparation for another attack on Ethiopia to avenge his earlier setback. Khedive Ismail እንደውም ቀጥሎ ምንድነው ያሰበው? የበለጠ ለመበቀል ነው ያሰበው ኢትዮጵያን። ስለዚህ መዘጋጀት ጀመረ ለዳግም ጦርነት። The following year, about 50,000 well-armed Egyptian troops under the command of Mohammed Ratib and American General Loring invaded Ethiopia territories in the north. ወደ 15,000 የሚሆኑ በስርዓት የታጠቁ የግብጽ ወታደሮች ሙሐመድ ራቲብ በሚባል ኮማንደር እየተመሩ እንዲሁም የአሜሪካዊው ጀነራል ሎሪንግ ጀነራል እየተመሩ በሰሜን በኩል ወደ ኢትዮጵያ መጡ። Thus the second Ethio-Egyptian battle was fought on 7 to 9 March 1876. ሁለተኛው ጦርነት ከኢትዮጵያ ከግብጽ ጋር ያደረገችው ከማርች 7 እስከ 9 በ1876 ቦታው ጉራ በሚባልበት ቦታ ላይ ከጉንደት ብዙም ሳይርቅ። The Battle of Gura resulted in heavy losses on both sides. ይሄ ጦርነት በሁለቱም ሳይድ ብዙ ሰዎች ያለቁበት እልቂት ያስተናገደበት ነበር። But once again victory went to Ethiopians. ነገር ግን አሁንም ኢትዮጵያ አሸነፈች። With the loss of about 3,500 dead and 2,500 taken as prisoners, the surviving Egyptian troops retreated. 3,500 ሰዎች ከግብጽ በኩል ሞቱ፣ 2,500ዎቹ ተማረኩ፣ የቀሩት ሸሹ ወደ ኋላ። Ethiopians too lost about 4,000 dead. ከኢትዮጵያውያን ደግሞ 4,000 ሰው ሞተ. But with no prisoners of war lost to the enemy. ነገር ግን ምርኮኛ ሆኖ የሄደ ማንም የለም። Ethiopians collected a significant booty of arms. ኢትዮጵያ ብዙ ቁጥር ያላቸውን የጦር መሳሪያዎችን ሰበሰበች። Egypt's military defeat in Ethiopia had resulted a grave political consequence for the country. የኢጅፕት መሸነፍ ለሀገሪቷ ብዙ የፖለቲካ ኮንሲኩዌንሶችን ውጤቶችን ያመጣ ነበር ወይንም ተከትሎ የሚመጡ ኮንሲኩዌንሶች ነበሩ። The fall of Khedive Ismail in 1879 በ1879 የኬዲቭ እስማኤል መውረድ and the British occupation Egypt in 1882. The British occupation Egypt in 1882 were partly the results of the Ethio-Egyptian war. ደግሞ የብሪቲሾች ስራ ግብጽ ላይ በ1882 እነዚህ የኢትዮ ኢጂፕሽያን ዋሮች ውጤቶች ነበሩ። The military victories of Gundet and Gura, however, failed to bring about significant gains to Ethiopia, considering the reasons for which they were fought. በዚህ በጉንደትና በጉራ ጦርነቶች ላይ የተገኘው ድል ለኢትዮጵያ ብዙም ጥቅም ያላስገኘ ነበር ወይንም የሚጠበቀውን ጥቅም ያላስገኘ ነበር። The Egyptians remained in control of occupied regions and ports. ምክንያቱም ግብጻውያን በያዙበት አካባቢ በያዙበት ወደብ እንዳለ እየኖሩ ነው፣ እነሱን አላስወጡም። Johannes did not want to risk his victory by continuing his attack on Egyptian troops with an exhausted army. ለምንድነው ዮሐንስ ጦርነቱን ሊቀጥል አልፈለገም? እዚህ ጋር ያው ጉንደት ላይ ጉራ ላይ ድል አግኝቷል። ስለዚህ
አሁን የሱ ወታደሮች ደክመዋል። ስለዚህ እነዚህን ወታደሮች ይዞ ሄዶ እዛ ግብፃውያን ወዳሉበት ወይንም ወደ ያዙበት ድንበር ሄዶ ሊያስለቅቃቸው አልፈለገም፣ ምክንያቱም ደክመዋል ኦልሬዲ። he also wanted to know the reaction of the European powers to the crisis። እንደገና ደግሞ የአውሮፓውያን ሀገራትን ምላሽም ለማየት እየሞከረ ነበር ለዚህ ቀውስ። thus he preferred postponing further war and pushing his victory to its logical conclusion። እና ጦርነቱን ለማራዘም አሰበ ለጊዜው። instead he once again chose to try a peaceful solution። አሁንም ዮሐንስ የሚፈልገው ሰላማዊ መንገድ ነውና ዲፕሎማሲያዊ ሰው ነው፣ ዲፕሎማሲ ነው የሚፈልገው። በሰላማዊ መንገድ ነገሮች ቢፈቱ የሚል አይነት መሪ ነው። the strange thing in the immediate post-war year was the Egypt behaved like a victor። ነገር ግን የሚገርመው ነገር ቀጥሎ በሚመጣው አመት ከጦርነቱ በኋላ ባለው አመት ኢጂፕት ራሷን እንደ አሸናፊ መቁጠር ጀመረች፣ መሸነፏን ረስታ። also ኢትዮጵያ showed an unreserved interest for a peaceful solution። ኢትዮጵያ ምንም እንኳን ለሰላማዊ ነገር ብዙ ብትጥርም ወይንም ፍላጎት ብታሳይም ኢጂፕት proposed terms unacceptable for a sovereign country like ኢትዮጵያ። ኢጂፕት ግን እስካሁን እነዚህን የሰላማዊ መንገዶች ልትቀበል አልፈለገችም ነበር፣ ራሷን እንደ አሸናፊ እየቆጠረች እና ኢትዮጵያን እንደ ነፃ ሀገር አልነበረም የምታየው፣ እንደ ሉዓላዊ ሀገር አልነበረም የምታየው። ኢጂፕት demanded reparation payment, release of prisoners of war and cession of occupied Ethiopian regions። እና ኢጂፕት አሁንም የምትፈልገው ነገር ካሳ ትፈልጋለች፣ ለደረሰብኝ ጥቃት ራሷ ካሳ ትፈልጋለች። እንዲሁም የታሰሩ ምርኮኞቼ ይፈቱ የሚል ጥያቄ ታቀርባለች። these terms made the conclusion of the conflict by a formal peace treaty far from being achievable. eventually a period of no peace and no war continued for the next 8 years። በዚህ ስሜት ውስጥ በኢትዮጵያውም በኩል በኢጂፕሽን በኩል ምንም ነገር ሳይኖር፣ ሰላምም ሳይኖር፣ ግጭትም ሳይኖር 8 አመታት ተቆጠሩ። ያለ ሰላም፣ ያለ ግጭት፣ ያለ ስምምነት፣ ያለ ጥል። from the early 1880s however Egypt sought a diplomatic alliance with Ethiopia። ግን በ1880ዎቹ መጀመሪያ ግብጽ ከኢትዮጵያ ጋር መቧደንን ደግሞ ፈለገች፣ ወይንም አንድ መሆን አላያንስ መፍጠር ፈለገች። two events accounted for this change of stand። ለምንድን ነው ድሮ ራሷን እንደ አሸናፊ እየቆጠረች ማትፈልግ ኢትዮጵያ ማትፈልግ ሀገር አሁን ለምን አንድ ለመሆን ፈለገች? ከኢትዮጵያ ጋር መተባበር ለምን ፈለገች? ሁለት ዋና ምክንያቶች አሉ። firstly Egypt failed to British occupation in 1882። ኢጂፕት በብሪቲሽ ኦኩፔሽን ወይንም በእንግሊዝ እጅ ስር ወድቃለች። ሁለተኛው ደግሞ ምንድነው? the rise of a religious revivalist and nationalist movement in the Sudan by the Mahdists began to dismantle Egyptian control of that country። በሱዳን ላይ የሆነ ግሩፕ ተነሳ፣ የሱዳን ሀገር ወዳድ እንዲሁም ሃይማኖተኛ ግሩፕ ማህዲስቶች የሚባሉ ጠንካራ የሆነ ግሩፕ ተነሳና እዛ ጋር ሱዳንን የተቆጣጠሩትን ኢጂፕሻውያን እንዳለ ማቅለል ጀመሩ፣ እንዳለ ማሸነፍ ጀመሩ፣ እዛ ጋር ዲስማንትል ማድረግ ጀመሩ። starting from the western Sudan the Mahdist attack defeated Egyptian troops in the Sudan። ከምዕራብ ሱዳን ጀምሮ እንዳለ ኢጂፕሻውያንን እያጠፏቸው መጡ የሱዳን ወታደሮች እዛ አገራቸው ላይ ያሉ ግብፃውያንን። in the process some of the Egyptians could not make it out of the Sudan, rather they were encircled along Ethiopian Sudanese border። እና በመሃል ከሱዳን ሊያመልጡ አልቻሉም እነዚህ ግብፃውያን እና አንዳንዶቹ ደግሞ ተከበቡ በኢትዮጵያና በሱዳን ድንበር ሰርክል ዶኑ ማለት ነው። ከዛ ወደ ኢትዮጵያ እንዳይመጡ ኢትዮጵያ አለች፣ ከኢትዮጵያ ወደ ሱዳን እንዳይመጡ ሱዳኖች በዛ መጥተዋል። ስለዚህ ተከበበች፣ መሃል ላይ ሆኑ።
both Egypt and its protector Britain were not able to stop the energetic Mahdists attack. ግብጽም ግብጽን አሁን የተቆጣጠረችው ደግሞ ብሪቴን ናት። በብሪቴን አገዛዝ ስር ሆናለች ግብጽ። ብሪቴንም ይሄንን የማሃዲስት አታክ ወይንም የማሃዲስት ጥቃት ሊከላከሉ አልቻሉም፣ ግብጻውያንን ሊያድኑ አልቻሉም። Instead they sought another means to relieve the trapped Egyptian troops. ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ወጥመድ ውስጥ የገቡትን የግብጻውያን ወታደሮች ነፃ ለማውጣት ሌላ መንገድ ፈለጉ። Hence they wanted to sign a peace treaty that would end the Ethio-Egyptian conflict and make use of Ethiopian assistance in this endeavor. ስለዚህ አሁን ምን ፈለጉ? ከኢትዮጵያ ጋር የሰላም ስምምነት ፈለጉ፣ መፈራረም ፈለጉ። በኢትዮጵያና በኢጂፕት መሃል ያለውን ግጭት የሚያበርድ የሰላም ስምምነት ተገደው ነው። To this end, a British envoy, Rear Admiral Sir William Hewitt, signed a treaty. ስለዚህ የብሪቲሽ መልእክተኛ ሪር አድሚራል ሰር ዊሊያም ሂዌት የሚባል ሰው መጣና የሰላም ስምምነት አፈራረመ ኢትዮጵያንና ግብጽን። ላተር ኮል ዘ ሂዌት ትሪቲ። ትሪቲው ዘ ሂዌት ትሪቲ ይባላል። በጁን 1884 ነው። 3 ጁን 1884. The Hewitt Treaty is also known from the name of the place where it was signed as the Adwa Treaty. Hewitt Treaty ስሙ Hewitt Treaty የሚል የያዘበት ምክንያት የአካባቢው የሰላም ስምምነቱ የተፈረመበት አካባቢ ሂዌት ስለሚባል ነው። እንደ አድዋ ላይ የተፈራረመው የአድዋ ትሪቲ እንደሚባለው ሂዌት ላይ የተፈራረሙት የሂዌት ትሪቲ ይባላል። It ended the Ethio-Egyptian conflict through British diplomatic intervention. ምንድነው የሚያደርገው? ይሄን የኢትዮጵያንና የግብጽን ግጭት መካከል ላይ ብሪቴን ገብታ ነው ዲፕሎማቲክ ሽምግልና ገብታ ነው እያስታረቀች ያለችው። ስለዚህ the first two major articles of this treaty promised to Ethiopia free transit via the port of Masawa and restoration of occupied regions to Ethiopia following the withdrawal of Egyptian troops. የመጀመሪያዎቹ ሁለት አንቀጾች የዚህ ስምምነት ምንድነው የሚለው? አንደኛ ኢትዮጵያ በምጽዋ ወደብ እንደፈለገች መጓዝ ትችላለች። ፍሪ ትራንዚት ነፃ መንገድ ይከፈትላታል እና ሪስቶሬሽን የተያዙ መሬቶች በግብጽ የተያዙ መሬቶች ይለቀቁላታል። የግብጽ ወታደሮች ኢትዮጵያን የያዙትን መሬት ኢትዮጵያን ለቀው ይወጣሉ። ሶስተኛው አርቲክል ደግሞ ምንድነው የሚለው? ኢትዮጵያ promised to facilitate the evacuation of the Egyptian troops from their encircled position in eastern Sudan through Ethiopian territory to Mitswa and then to Egypt. ይሄን ነገር የሚሰጣት ኢትዮጵያ ለግብጽ ደግሞ ምንድነው ሽልማቱ ወይንም ሪዋርዱ? እዚህ ጋር ታፍነው ያሉትን በኢትዮጵያና በሱዳን ድንበር መሃል ያሉትን ሊሞቱ ያሉትን ወታደሮች በኢትዮጵያ ድንበር በኩል አድርጎ በምጽዋ ወደብ አድርጎ ወደ ግብጽ መመለስ። ከኢትዮጵያ የሚጠበቀው በኢትዮጵያ አድርገው እንዲወጡ ነው እነዚህ ወታደሮች። On the surface, the Hewitt Treaty seemed to be more rewarding for Ethiopia than the military victories of Gundat and Kura. ሲታይ ይሄ አድቫንቴጅ አለው። ይሄ ትሪቲ ሂዌት ትሪቲ ሞር ሪዋርዲንግ ነው ለኢትዮጵያ ወይንም ሞር ጥቅም ያለው ነው። ከጉንደትና ከጉራ ድሎች ይልቅ ይሄኛው ስምምነት ጥሩ መስሎ ይታያል። It promised restoration of occupied regions and opening of sea outlet. የተያዙ ቦታዎች ይለቀቃሉ። እንደገና ደግሞ የወደብ ባለቤት ትሆናለች ኢትዮጵያ። ስለዚህ ጥሩ ይመስላል። ዮሐንስ thus chose to become an ally of Egypt. ስለዚህ ዮሐንስ ከግብጽ ጋር አንድ ለመሆን ወይንም ለማበር ተስማማ። But this earned Ethiopia a serious enemy, Mahdists of the Sudan. ነገር ግን ይህን ሲያደርግ ኢትዮጵያ ላይ ሌላ ጠላት ማህዲስቶች ኢጂፕሽያንን ሲያስመልጥ እንግዲህ ማህዲስቶች ዝም ብለው ያዩ ጠላት ነው የሚሆኑት ለኢትዮጵያ።
ሲሪየስ የሆነ ጠላት፣ አደገኛ የሆነ ጠላት፣ ፓወርፉል የሆነ ጠላት። ፎር ዮሐንስ what he needed further was British diplomatic support to restore the port of ምጽዋ to ኢትዮጵያ። እና ያው ዮሐንስ የምጽዋን ወደብ በጣም ስለፈለገ ለኢትዮጵያ ስለሚመለስ ይህን ስምምነት ተቀበለው። ዮሐንስ wrote to Queen Victoria of England to help him get back of ምጽዋ። ዮሐንስ ለንግስት ቪክቶሪያ ለኢንግላንዷ በጊዜው ለኢንግላንዷ ንግስት ቪክቶሪያ ደብዳቤ ጻፈ ምጽዋን ለሱ እንዲመለስለት ለኢትዮጵያ ተመልሶ እንዲሰጠው። On his part, in fulfillment of the terms of the Hiwet Treaty, Johannes ordered Ras Alula to rescue the Egyptian army trapped in the Sudan. ስለዚህ እሱ የሚጠበቅበትን ነገር ለማሟላት ዮሐንስ ራስ አሉላን ላከ። እዚህ ጋር ያሉትን የግብፃውያን ወታደሮች ካሉበት አስወጥቶ ካሉበት ትራፕድ ከሆኑበት ወይንም ወጥመድ ውስጥ ነው የገቡት፣ መሃል ላይ ነው የሆኑት በኢትዮጵያና በግብጽ ድንበር መሃል ያሉትን እንዲያስወጣ ራስ አሉላን ላከ። ራስ አሉላ accomplished his mission fighting with Mahdist troops at the Battle of Kufit in January 1885። ራስ አሉላ ሄደ፣ እዛ ጋር ያሉ ማህዲስቶች ጋር ተዋጋ፣ እነዚህን ግብፃውያን ነፃ አወጣ። However, this Ethio-Egyptian alliance provoked a number of Mahdist attacks on northwestern Ethiopia territories. ነገር ግን ይሄ የኢትዮ ግብጽ አላያንስ ወይንም ህብረት ማህዲስቶች ኢትዮጵያ ላይ እንዲነሱ አደረገ። ማህዲስቶች ጥቃት ማድረስ ጀመሩ በሰሜን ምዕራብ በኩል በኢትዮጵያ ድንበር በኩል። The Mahdists launched a series of attacks characterized by looting, material destruction and enslavement of people። ማህዲስቶች ምን ማድረግ ጀመሩ? ኢትዮጵያን መዝረፍ፣ እቃ ማውደም፣ ሰዎችን ባሪያ ማድረግ ጀመሩ። Egypt only partly fulfilled her promise። ኢትዮጵያ ቃሏን ፈጽማ ግን ግብጽ ግማሹን ነበር የፈጸመችው። ከተስማማው ከሂዌት ትሪቲ ግማሹን ነው የፈጸመችው። ቦጎስ was returned to ኢትዮጵያ፣ ቦጎስ ለኢትዮጵያ ተመለሰ። but ምጽዋ was handed to Italy። ነገር ግን ምጽዋን ለጣሊያን ሰጥተው ነው የሄዱት። በስምምነቱ ላይ ለኢትዮጵያ ይመለሳል ብለዋል፣ ከስር ደግሞ ለጣሊያን ሰጥተው ሄዱ። Egyptian troops also withdraw from Tajura, Zela and Berbera. But shortly after the withdrawal of Egyptian, these coastal regions fell easy prey to colonial European powers competing in the region. ኢጂፕሽያውያን የያዙትን ክልሎች ለቀው ሄዱ። ኮስታል ሪጅኖች እንደ ዜላ ያሉትን እንደ በርበራ ያሉትን ለቀው ሄዱ። ነገር ግን ኢጂፕሽያውያን ለቀው ሲሄዱ እዛ አካባቢ ያችን ቦታ ለመያዝ ሲፎካከሩ የነበሩ አውሮፓውያን መጥተው ያዙት ማለት ነው የኢትዮጵያውያንን። The British, who had already been in control of Aden since 1839, occupied the ports of Zela and Berbera. British ኤደንን ተቆጣጥራ ነበር መጀመሪያ ገልፍ ኦፍ ኤደንን፣ አሁን ደግሞ ዜላንና በርበራን ተቆጣጠረች ብሪቴን ራሷ። They expanded into the interior and created their colony of British Somaliland። ጭራሽ ሳይዛቸውን አሰፉና አካባቢውን የብሪቲሽ ሶማሊላንድ ወይንም የእንግሊዝ የሶማሌ መሬት ብለው ሰየሙ። The French did the same and formed their colony of French Somaliland። ፍረንቾችም ተመሳሳይ ነገር አደረጉ፣ አካባቢውን የፈረንሳይ የሶማሌ መሬት ብለው ጠሩ። ኤክስፓንድ አድርገው እስከ ኦቦክ ድረስ ኤክስፓንድ አድርገው። The port of Asab, which was purchased by a private Italian shipping company, the Rubatino Company, in 1869, had already been taken by the government of Italy. የአሰብ ወደብ ደግሞ የአሰብ ወደብን መጀመሪያ ተቆጣጥሮት የነበረው የግል ሺፒንግ ኢታሊያን ሺፒንግ ካምፓኒ ነበር፣ ወይንም መርከብ ዕቃ የሚያመላልስ ካምፓኒ ነበር፣ ሩባቲኖ ካምፓኒ የሚባል። ለካ ከሱ የጣሊያን መንግስት ኦሬዲ ወስዶበታል ፖርት ኦፍ አሰብን ወይንም የአሰብ ወደብን። Against the claim of ዮሐንስ and in violation of the Hiwet Treaty,
the British government secretly invited Italy to occupy ምጽዋ ከስምምነቱ ውጪ ይሄ የብሪቴን መንግስት ምንድነው ያደረገው ያው ፖርት ኦፍ ምጽዋን ተወስዳላችሁ የግብጽ ትሩፖች ከወጡ ብሎ ነበር ለካ ሴክሬትሊ በሚስጥር ለኢትሊ አሳልፎ ሰጥቶታል ለጣሊያን አሳልፎ ሰጥቶታል ያንን ምጽዋን Italy took control of ምጽዋ when the Egyptians left it on 5 February 1885 ስለዚህ ምጽዋን ግብጻውያን ለቀው ሲወጡ ጣሊያን መጣችና በፌብሩዋሪ 5 1885 ተቆጣጠረች Even worse it blocked import of arms to ኢትዮጵያ የበለጠ ደግሞ ይሄ የጣሊያን የተቆጣጠረው ወደቡን የተቆጣጠረው ምንድነው ያደረገው ወደ ኢትዮጵያ የጦር ዕቃ እንዳይገባ ከለከለ collected heavy custom duties and began to expand into the highland region of መረብ የበለጠ ታክሶችን ዲዩቲው ማስከፈል ጀመረ ጭራሽ ኤክስፓንድ ማድረግ ጀመረ ወደ መረብ መላሽ ወይንም አሁን ላይ ኤርትራ የሚባለው ፓርት መረብ መላሽን መቆጣጠር ጀመረ ማስፋት ጀመረ The British who wanted to check the French expansion in the Red Sea region wanted to strengthen Italy and favored her expansion in the region, which was contrary to terms of the Hewitt Treaty. እና ብሪቲሾች ምን እንዲያደርጉ ይፈልጋሉ ፍሬንቾች የቀይ ባህር ሪጅኑን ክልል ይዘው እዛ ጋር እንዲሰፉ ይፈልጋሉ እንዲሁም ጣሊያኖችም እንዲሰፉ ይፈልጋሉ ይሄ ስምምነቱ የሌለ ነበር ክህደት ነው ማለት ነው The British policy was in favor of strengthening Italy in the Red Sea የብሪቲሽ ፖሊሲ ምንድነው ጣሊያን በቀይ ባህር ላይ ጠንካራ እንድትሆን ነው which aimed at checking French expansion in the region ምን እንዲሆን በዛ አካባቢ ፍሬንችም እየሰፋች ነው አይደል የፍሬንችን ኤክስፓንሽን ቼክ ለማድረግ ፍሬንች እንዴት ኤክስፓንድ እያደረገች ነው የሚለውን ቼክ ለማድረግ ማን ኤክስፓንድ እንድታደርግ ነው ፍላጎታቸው ጣሊያን ኤክስፓንድ እንድታደርግ ነው የብሪቴን ፍላጎት However Johannes did not give up hope of a diplomatic solution አሁንም ግን ዮሐንስ የዲፕሎማሲያዊ መፍትሄ ላይ ተስፋ አልቆረጠም አሁንም ይሞክራል He once again wrote to Queen Victoria protesting the violation of the treaty and the unlawful Italian advance into his territory እንደገና ለንግስት ቪክቶሪያ ደብዳቤ ይጽፋል ይሄ ህገወጥ የሆነ ነገር ነው የተሰራው ትክክል አይደለም ጉድ ሆነናል አይነት ነገር He sought explanation on whether or not the British were backing this Italian adventure እና ብሪቲሾች ይሄንን የጣሊያንን ወረራ እንዲያስቆሙ ነበር ፍላጎቱ The response of Britain was negative ነገር ግን የብሪቴን ምላሽ ኔጌቲቭ ነበር መልካም አልነበረ Johannes was advised to live in love and peace with the powerful Italians ጭራሽ መከሩት ዮሐንስን በሰላም ኑር ጣሊያኖች ጠንካሮች ናቸው በሰላም ኑር አትንካቸው But in 1888 the Mahdists again started attacks through the western borders እዛ ቂም ይዘው የተቀመጡ ማህዲስቶች አሉ ሱዳኖች እነሱ ደግሞ ጥቃት ጀመሩ በምዕራብ ድንበር በኩል The danger intensified in 1889 በ1889 በጣም ተጋጋለ And Johannes turned towards the Mahdist street and marched to መተማ ዮሐንስ መጣ ጦሩን ይዞ ወደ መተማ On his way he tried a peace initiative but there was no positive response on the part of the Mahdists አሁንም ዮሐንስ እንደለመደው የሰላም ስምምነት ለማድረግ ሞከረ ግን ማህዲስቶች አልሰሙትም ቆርጠዋል War became inevitable ጦርነት አማራጭ የሌለው ነገር ሆነ On 9 March 1889 the Ethiopian army and the Mahdist troops or Ansars fought at the Battle of መተማ በ9ኛው ማርች 1889 የኢትዮጵያ የጦር ሰራዊትና የማህዲስቶች ትሩፕሶች ወታደሮች የማህዲስቶች ወታደሮች አንሳር ይባላሉ በመተማ ጦር ሜዳ ተዋጉ
Despite initial success, the Ethiopians lost the battle because Johannes was fatally wounded and his army retreated. ምንም እንኳን መጀመሪያ ላይ ሰክሰስ ቢያገኙ በኋላ ላይ ኢትዮጵያውያን ጦርነቱን ተሸነፉ። ምክንያቱም ዮሐንስ ቆስሎ ነበር በጣም እና ብዙ ጦሮቹ ወደ ኋላ አፈግፍገው ነበር። ዮሐንስ died the next day። ሁለተኛው ቀን ላይ ዮሐንስ ሞተ። His corpse was beheaded by the Ansars as a sign of Mahdists revenge and they seemed to be content. ሬሳውን አንገቱን ቆረጡ በአንሳሮች አንገቱን ቆረጡና የበቀላችን ምልክት ነው ይያሉ አንገቱን ይዘው ሄዱ ማለት ነው። In any case, they too had suffered heavy losses. ነገር ግን በጦርነቱ እነሱም በጣም ከፍተኛ የሆነ እልቂት ነው የደረሰባቸው። Following the days of Johannes IV at the Battle of Matamma, Minilik of Shawa was crowned as Emperor of Minilik II. የዮሐንስ መሞትን ተከትሎ በመተማው ጦር ሜዳ ዮሐንስ መሞቱን ተከትሎ የሸዋው ሚኒሊክ ንጉስ ሆኖ ተሾመ በኢትዮጵያ ላይ። On the other hand, the absence of strong defense force in the north created a favorable condition for the Italians to advance deep into the መረብ መላሽ እና በሰሜን በኩል የተቀናጀ ጦር አለመኖሩ ጣሊያኖች የምጽዋን ወደብ ይዘዋል እና ተቆጣጥረዋል። የተቆጣጠሩትን እያስፋፉ እስከ መረብ መላሽ እንዲሄዱ አደረጋቸው። የድሮዋ ኢትዮጵያ ካርታ ይህን ይመስላል። ኤርትራ ከመገንጠሏ በፊት ያለው መተማ እዚህ ያለ ዮሐንስ የሞተበት ጉራ ግብጾች የተሸነፉበት የፈረንሳይ ሶማሌ እዚህ ጋር የእንግሊዝ ሶማሌላንድ የኤደን ባህረ ሰላጤ ገልፍ ኦፍ ኤደን ያው ሬድ ሲ እዚህ ጋር ነው ያለው ቀይ ባህር